Umbhedesho wemini yecawa okhohlakeleyo okuguquka ekukhohlakeleni kwakhe akwenzileyo, enza okufanelekileyo nokulungileyo, yena uyakulondoloza umphefumlo wakhe ebomini. Ngokuba izichitho zam ndizazi, izono zam zisebusweni bam futhi. Fihla ubuso bakho ezonweni zam, ucime zonke izikhohlakalo zam. Amadini kaThixo ungumoya owaphukileyo, intliziyo eyaphukileyo neqobokileyo akuyi kudela, Thixo. Nikrazule iintliziyo zenu, kungabi zingubo zenu, niguqukele kuYehova uThixo wenu, ngokuba enofefe nenceba yena, equmba kade, enobubele obukhulu, enosizi kobubi. Kuyo iNkosi uThixo wethu kukho izibele nezixolelo, nakuba sivukele ngakuyo, singaphulaphulanga nelizwi likaThixo, nelizwi likaYehova loThixo wethu, lokokuba sihambe ngemithetho yakhe ayibekileyo phambi kwethu. Ndohlwaye, Yehova, kodwa ngokufanekileyo, kungabi nengqumbo yakho, hlenze undenze into encinane. Guqukani, ngokuba ubukumkani bezulu sebukufuphi. Ndiyakusupa suka ndiye kubawo, ndithi kuye: Bawo, ndonile ngakhulu izulu nasebusweni bakho, andisafanele ukubizwa kokuba kunyana wakho. Uze ungangeni ekugwebeni kwisicaka zakho, kokuba kulungileyo ebusweni bakho namnye ohleliyeyo. Xeshikweni sitshoyo ukuthi asinabo ubono, siyasikhohlisa, ithi yona inyaniso ingabikho kuthi. Xeshikweni sisivuma izono zethu, unyanisekile yena, ulungile kanjalo, ukuze asixolele izono zethu, asihlambulule kuko konke okulungileyo. Bathandwa, izibhalo ezingcwele siyasiyala kwindawo ngendawo ukuba masivume sicele izono zethu ezininzi kokukhohlakala kwethu, nokuba singahanahanisi sisifihle ebusweni boThixo onamandla wonke, bobobawo wethu wasezulwini, kuko sibe nakho ukusixela ngenhliziyo elululamileyo nethobekileyo nelilayo nevayo, ukuze sisuze ukuxolelwa kwazo ngabo ububele bakhe netarhu lakhe elingenambaliso. Ngako oko ndiyanithandaza, ndiniyala nonke nina nikhoyo apha, ukuba mandipheleke ngentliziyo enqwelileyo nelizwi elilulamileyo, siye esihlalweni sofefe lwasezulwini, nisithi emva kwam.